Yung isa po ay habang pinipwersa ng militante, mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo, yung caregiver. Inikanoing dinanas na ning kekatamong kabalen ay Paul Vincent Castelvi. Anyang manataki laking Israel deng Hamas militant group manibat king Gaza. Tubo yang barangay Juliana king syudad San Fernando ing 42 anyos ay Castelvi. Minsan may ngarap mo naman mag-abroad at pakikuanan maging healthcare worker king may sabing bangsa. Limaning banwang magobra Israel i Castelvi at ingkayang nasa Manawa king bie. Nakanususoluan dapat pakibalak na larin din kayang pengarian pong kapatad. Kaya po, metong nga mo po nga sabi ko, salita kayong kapatad po. The best siya pong kapatid. Igana-gana po para kayong pamilya, ano. Alaya pong inisip nung aliwa mo po. Dahil pengari mi. Igana-gana pong pangarap na. Kung kaya ala pong para kayong sarili na para kayong pamilya nangan po. Maganda kang tao, ay po mamerisyo, maganda kang kaluburan. Maganda kaya po talaga. Kaya pinena po deserve, hindi na sana ngayon. Agpangkang lili na Castelvi, ima ng Paul Vincent, tutuyang malugod king obra ing kayang anak. Pasiking kwento na ning kayang manuyang sumo naman Israel. Pekikwana no kanong isalbang Paul Vincent den kayang amo. Anya sinalikula king bomb shelter. May kumakatok sa amin doon. Sa amagala po kalong paglusaw. Itong bakal. Siguro po, huling mabulat diya po siguro ito. Pwede na po siguro kabos nila. Kaya kami, ikisip niyo po, kung parang dala po dito sa esena, narangan na po nila lang. Narangan na lang, basta po sila pakuha dito ang esena. Kaya po yung isip niyo, dahil po kumakayan din, pauli na ning kayang lugod king pamilya at pepakit at dedikasyon king kayang obra, dapat ya kanong mayaw sa bayani i Paul Vincent agpangkang City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Siyempre, tamo kailangan tayong parangalan dahil ang bayang bayani yan balutan naman rin kapag tamong mamag-abroad, uling mamagasalan pa rin at nakalasito ang Pilipinas na ninitindim dyan po pa rin kay nani na talagang breadwinner niya yung nagtarutumutang. May nga kunay manikaluwaga din na nung obra ring adwa ng kapatid Paul Vincent at ing city government na mo rin kanu ing gumastos para kareng maintenance medicine na rin kayang pengari. May kirame ne mo rin ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at sinabi ng midwang lamo namang South yung pamilyang may ulila. May nga kunay man kanuing Department of Migrant Workers at ing Overseas Workers Welfare Administration asubaw mo naman kareng likwa ng Paul Vincent. Sinabi na ng ilang barang manuli kang global, ipagnanak, karagin, papag-aral din kamay. Samantala, kenapakanong Disyembre miuli keti Pilipinas ing bangke ng Paul Vincent. Panayan dane pa kanong bibait ing pormero ng anak. Akapilan man, nanaakayabe at akit dagol. Aking kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.